Noj qab nyob zoo txog rau tsoom niam tsoom txiv thiab tsoom phooj tsoom ywg txhua leej txhua tus. Hnub no kuv yuav los tham thiab qhia txog xuv tshuaj uas yog siv los kho tus tib neeg muaj pob zeb nyob rau hauv nws lub raum, nyob rau hauv nws txoj hlab raum thiab nyob rau hauv zais zis. Tus tshuaj no yuav mus kho yus tej roj tej ntshav tej kom nws txhob muaj cov thaj him pum lossis txhob muaj cov uas zeb taub txuab ntawd nyob rau yus cov dej, nyob rau yus lub cev tej thiab yuav mus kho qhov nws ak xej nyob rau yus txoj hlab raum, hauv yus lub raum, hauv yus lub zais zis thiab qhov chaw tawm rooj ntawd. Yuav mus ua kom lub pob zeb ntawd nws phom thiab nws tawg nws ntsoog tawm nrog yus cov zis los mus kom tag. Yog hais tias leej twg muaj tus mob uas yog muaj pob zeb nyob rau hauv raum, nyob rau hauv zais zis no es nej tsis xav mus phais nyob rau tom tsev kho mob no los qhib nej lub siab los siv tus tshuaj ntawm no. Yog tias nej mus phais nyob rau tom tsev kho mob es nej twb muab lub pob zeb ntawd tshem tau lawm no los nej tseem muaj ua kaj uas yuav mob dua thiab. Vim rau qhov tias hauv nej cov roj cov ntshav tej nws tseem muaj cov xwb lossis tseem muaj cov thaj dua him pum lossis muaj cov pob zeb khub no nyob nrog. Yog hais tias leej twg xav paub qhov tseeb lossis xav tau tus tshuaj no, txhob ua siab deb hu xov tooj lossis sau ntawv rau kuv. Kuv zoo siab yuav qhia txog ntawm tus tshuaj no kom meej tseeb rau nej thiab yuav muab tus tshuaj no pab rau nej kom nej tus mob zoo tus qab. Ua tsaug ntau.